Murugero igatiriri turi ndagitari kana kuri ndawa igiteithiriria mundu ona mugima atiga guthuguma riri mundu mugima athugumaga riri nikire ni athugumaga yo muno wana thuguma riri ni ndagitiga ki ri form 3 guthuguma nginya gitoro day school ucio kiri muthuri ni akirigu na ndako una igakugithia esteem tondu ndahithaga na hindi gutiri Macintosh makodro ma na iron bona ruathuguma na ndako magitanda kia iguru aya maethe ni ma complain na gutheka it is actually ma niguo na ni aria that's a case tono wa kiuga ni form 3 ya gitoro day school andu ni mathugumaga mari anene so idea ritubitwo atiriri the biggest physiological process ya mathugumo ri iria nene ri ni guthuguma go control mathugumo niyo ya muico mwana aciaragwo niyo ya muico it is so complex na nigukuonia niki one mwana aciaragwo akamenya kuonga agathi karathi agakuruma akajia guthie akaria akajia everything no the last thing niki akabia ginya gutumwo na nikiona part training kana go train ciana itige gwithugumira ri yoka 3 years later tuiretu nituo twajagia mbere ihe no cithie up to 5 years 4 years tiga ni thiko ici twagituikire digital now the reason control ya mathugumo ri yajagia kuma hakiri-ini the cerebral cortex aria turiconaga ikathiuruka igathie hando brainstem ikaharuka munyiginyigi yoka haha munyiginyigi igathie thungi-ini nikio wonaga uthiete ukaigua hakiri the cerebral cortex yakwira hi na ninguthuguma ndio thungi yaku ina kindu 200 to 250 cc cia mathugumo muthenya wi aratire niho mwana mbaga kana niho even mundu ambaga go control wakoma ri hakiri ni uruzaga that part na so mwiri ugeka atia now normally ri mwana wothe agirwo ni gutiga guthuguma utuku atanathie preschool kana PP riu iretwa PP school going kids ni kuri about 5% ya ciana ici iria itatigaga na even the 5% ya cio ri ni thia even up to adulthood aya now tuoka moka ri ntoba kwiyuria one ni arathuguma muthenya ni aremira ni ara rino no gikamuceka kana spine ikiri njega itumirie ingituma ri ni gukorwo hakiri ni idiriete na kindu kiu ni genetical ungikona muciari umwe na thina ciana ciahota gukona gathina kau agaguthuguma tajo moci yake no igithugume nginya form 4 tikiria kona ciatigire around 2.5 years yes no ni family ici ni party imwe tone all that now what happens ni riri ni kiria gikaga ri ni ati mwana ayo akijia gukinyia miaka 10 na hau uguo ri social ndenda guthi gukoma hene kwene gathia breda boarding nigu mukore burwo ni ciana ici ingi so social amesusu igakaigwa kihinyiririka social ika withdraw ciaja ku withdraw even academic performance igeka atia ni kuri dawa and that's the thing I really feel bad ni kuri dawa enyuagwo dawa very well tolerated na ciana andu akuru nake even side effect yayo that is almost less than 1% yayo ri kuguithia sodium ri it is they are there now I told mundu cia gikonda kina spinal bifida ri na spinal injury kana ira tuta tubular defect ri mundu cia gikonda ina thina wa kioro kana kiria thina ongeri their medication we give na mundu agiro mwana wa amenya guthuguma riri ni uru ni aheo dawa tige guthuguma Sheshe ni hakuhe nawe.